What exactly are they avoiding? Do you know the difference between a married woman and a mere girl in the streets? Why are you not being a married woman? What do you mean? I am a married woman, Mas. You know if you try one, you don't know if you try. I got those if I can't get myself. Wonders shall never end. Don't make me regret why I even choose you among others. Yandiva. Lesa kodwa ukuza phekani kamntanam ke sincokola. Ukuhambe kanjani pha emtyantini uva njani mntami? Makhulu kusekuhle nokho akakhalazeki. Awukakhalazeki into? Uwena ke ngoku umyeni lona niphethene njani ke mntanami? Hayi ngizampheka kahle. Ayenzi into kakhulu. Uyabona ke mntanami emzini. Awujonga uba uze wendele kulomyeni. Emzini mntanami wendele kubantu basemzini. Emzini kufuneka ujonge abantu bomzi. Ibe ngabo bakhathalele kogqitha umyeni lo. Anditsho uba umyeni wakho ungamhoyi, moyi umyeni wakho. Kodwa abona abantu amabahoye ngamandla mntanam ngabantu balapha ekhayeni. Ngoba lo mzi uzakwakhiwa nguwe. Isakwanguwe nozowuchitha mntami. Ke ufuna inhlalonhle mayiphuma apha kuwe ezandleni. Ungatsho ngibuza kwenzelwa yonke into. Uphakame ke mntanami, uphakame usebenza apha usebenza. Uyasebenza emzini akulalwa kutshona ilanga. Lento yena olala kubethu 12 umuntu elele endlini angaphakami ayenziwa loo nto leyo. Kuyavuphakanya apha emzini kusetyenzwe. Awuthi xa usemzini ujonge kuthongofomi. Ngoba iyona nto inibethani nabantwana bangoku. Sisitshomi. Suhamba notshomi. Ngoba otshomi baza kulahlekisa. Otshomi bazokuhlukanisa nomyeni wakho. Ubuya mthanda umyeni wakho ithi nca imyeni nakho. Uye kujongana notshomi. Ngoba nizathandana ncane abatshomi uqabuke ke ngoku usenza into ezingekho right. And emzini mntanama kuphunywa kungenwa. Njoba ubufungile wathi nakohlulwa kukufa nomyeni wakho, yazi bana nawuhlulwa kukufa mhla kwabhubha omnye wenu. Uba nisaphila nobabili, nisazawuhlala nimanyene and komanya wena. Siyavana ke? Yabona makhulu. Okay. How are you? Ithi I should stop here kufuneka ndingakushiyanga. There is a calling kulo muntu, ikhona anointment. You should be used endleni kaThixo. Ndizalelwe ecaweni. Ndakhulela phaya. Yeah. This sacrifice almost everything. Every cent I could scrape bendiyise ecaweni. Hoping that I'm working for the Lord.
and I'm promoting his work. Until one day, when my mother got sick, kwakudingeka imali other than prayers for his surgery kama. I went to the pastor and told him about the situation. He says on a certain Sunday, he put my story before the congregants and asked the church to pray for my mother and for me. They did that. After that, I was shocked on what followed. The pastor presented his case. Yemoto yake yaine. And immediately, kwa donetwa imali. So many volunteers volunteered to tengela pastor imoto entsha. Yet I was in need of very little to save my mother, which I did not have. I was surprised, confused, as well as angry. I ended up stealing from the church, and unfortunately, nothing went well. Ndabanjwa, ndavalelwa. Ukuphuma kwami wayesengekho mama. She had already passed on. And now you are here telling me that God loves me. Uyazi uThixo usebenza ngendlela ezifihlakeleyo. Ukudibana kwami nawe apha. It was a good mission. uThixo ngithumele apha kuwe. Njengoba ndisiva ibali lakho libalisa lonke lenhlungu yakho. uThixo yena didn't do anything wrong kuwe. God is good and is always good. I'm very sorry about what happened to you, about your mother. It's very unfair for icawe into bayiprioritize uthengela umfundisi. Uyayazi uYesu wayehamba ngenyawo ehamba nabafundi bakhe akazange acele nenye request zange bamthengele kwamoto. So sina serious problem or challenge eyenzwayo zi-congregants. Zine division within themselves. Please son, come back to God. I'm gonna pray for you right now as I speak. Where was he when my mother needed money? Where was he when I got caught? When I was struggling at the very time that my mother was dying? Where was the God you are talking to me about? Please talk about something else. I'm only listening to you because of my respect for you. Otherwise, Please. no, I think it's enough. Please come there. Let me do other things. You can continue with your service. Thank you. God bless you. But remember one thing. Okay. Then, okay. I'll pray for you. God is gonna find you. Abanye abafazi bayaguqa ke xa banika amadoda wabo inansini amanzi. Ewe, qhubekani kanti? Can't go. Why uphendula ifoni uyaphuma uyoyiphendula phaa phandle kude kodwa sibabini apha endlini? Yekabani kanti for? Ndiyayazi uba ifoni yakho, but as a married woman yintoni ebanga xa uphendula ifoni uyoyiphendulela phaa kude? Ngoba ndifuna uyivele into ndithetha apha efowunini. Ayikufaki, ifuna mna.
Maybe ufuna ngokufowunelwe wena. Ungumfazi nto yini? Njengoba unxibe kanje. In a meaning, you are different from those hobnobs wasesitratweni. Ukutshela nje ndibona sewune password yefonini yakho. And andiyazi lo password. Password sefonini yami ndithi. Xa ufuna ukwazi password, faka password yefonini yakho so that uzokwazi uba wazi password. According to the rules or the constitution of this country, now we are one. I have a right to know into enzekayo within the entire life yomfazi wami. Andisuba nomfazi mnozomane ene calls ezi personal, ene password endingayaziyo ane esithi yena andizoyiva lona. It is my right and you have to obey and be submissive as a woman. Ndiyayidinga lo password. As long as you are under this roof. Jonga ke Jimmy, ezo rights zakho andigendawo kuzona. Le yi-cell phone yeyomuntu oyi-1, not abantu abayibini. Ayo public phone le. Private space yami le. Andithi nawe nefone yakho, cofe yakho andiyifuni mne yakho. Khange ndikucele password mna, une password yakho. Sungixakisa ke bhuti. Ngumzi lona. Asidlali ndizela. Uzonika le password okanye? Andizokunika. I will take it as if the conversation ayikho. Giving you ample time. Wawubuyele ezingqondweni. Uthathe ingqondo yakho from wherever down the way it is and bring it back up here. Wow. Sathi wow. Soft wala. Ungele la. Bye Felicia. Undishile westando sam dalila yatutuzerwa ngabantu. Undishile wentombi yami dalila yatutuzerwa ngabantu. Kodwa ngoku umfesi singiyamvuma. Undishile westando sam dalila yatutuzerwa ngabantu. Undishile wentombi yami dalila yatutuzerwa ngabantu. Kodwa ngoku nandiyazisola nandikhalela. I hope andikahlekanga. I'm referred by a friend of mine by the name John. I need someone who can, he says in fact you can assist me on hacking my wife's phone. Yeah mana uJohn ndiyamazi kodwa lena oze nayo ke indaba ingathi complicated and uyayazi illegal ayivumelekanga lento kodwa kuba ureferishwe ngumuntu ningasose ndikuncede. Okay, I knew but ayivumelekanga. The laws are made to be broken. The guy who sent me here is someone you work with. Is very close to you. I wouldn't have come to you if it did not been that there is someone close to you. So, how long will it take? Plus or minus 40 minutes. Kodwa ndicela ingaphumeli ngaphandle. No. This is I'm very confidential. It's very important. Okay. Just give me about 40 minutes, 41 and a half minutes. I'll see what I can do. Are you sure I'll be able to read messages and even to have the ability to listen to your calls without you knowing? I do full recovery. You will be able to. Alright. I will be back within the next 10 minutes. Okay, Thank you. Yes, ne. Ewe Jimmy. Kawukhe uzapho man. Okay.
He's up a sitting room. I need to talk to you. Take a seat. Yes, no, I'm cheating. Sekulate Jim for bambuzo lombuzo ngoku. Uthini xa sithi sekulate? So yini ke ngoku? Sifike njani ya? Ufuna ntoni? Is it about Lamfana unaye? This new boyfriend of yours, I've been hearing about him all along. Intona kunika yona eningakwazi ukukunika okanye ayenzayo that I couldn't do as your husband. Getting married to you, I think, is a sign of love. In other ways, uthini ngumntu njani? Ukuthi uyazazi uba ungumntu oright. Banintsi abafazi abangafuni uba bajolelana. Kodwa ke ngoku mna andisakwazi, ndala ndinyamezele. Yiloo nto ndifunayo uba sibe ne-divorce. Andisakwazi nopretenda ke ngoku. Sekunzima. I don't understand you. As much as I try, awungeni. You are saying Lomfana lo Bhele uthetha ngaye wenzeni ngakwazenza? Mamela Ncekwa, Cobothi. Isizathu sokuba ndifune le divorce into yokuba uthando andisenalo for wena. And ke ngoku uBhele has awakened into elapha kum ebendingayazi uba ikhona. Ndicela u-understand. Sne, you are riding a legless horse. Ungangafika apho uyakhona. Sisi ndiyavuma, sisi wamudingene, mpila kwako uthwebula inhliziyo yami. Uhle sisi ndiyavuma, sisi wamudingene. Hayi no, sibhethele. Ngaphandle kovusana nje njengeziqhubuqa. Enjani? Hey, kuyile nto ke ndithetha ngayo. Akonto enhle. Zapha wena. Zapha. Umbizele ntoni tatam? Uthi makazothini apha? Wathatha kwamadrontsaka kanje. Umbizele ntoni utatam? Uthi makazothini apha? Kuthiwa ababini xa bengavana. It is okay uba bakhanye umuntu wesithathu. Ayikho loo nto. Yaphela loo nto. 21st century ngoku. Ndili-2K mna. Befam uyayazi loo nto. Ufuna utata onyukelo iswekile yakhe? Nshoma ke ayingutata wedwa, nakum ngutata ngoba inkomo zam uyazazi. So xa sewubehave kanje ndingasenamfazi ndinaye, I have to involve umuntu ongutata. That is why I had to bring him here. Andiphazamanga. Ungaphinde uyenze ke loo nto. Andifuni utata amanyukelo iswekile ngenxa yakho. Ngoba befam awuthile nam. Ungakufaki yena. Instead of you barking and making all this noise, yafuneka usuke ngoku uyobulisa utata kakuhle, singenzi drama ngoku. We need to give him respect which he deserves. Akwenziwa kanjalo emzini seba? Ntomba ndithi mandifike apha ekuseni nje. Mamfuna ndiva ngathi kukhona ingxaki apha. Wena mkhwenyana. Hayi tata khoma yena. Right thina mkhwenyana. Ndike ngisi right. Hey. It's right it does. Andikuva kakuhle ntombam. Mkhwenyana. It does. Ndiyamazi mntanam, ndiyamazi xoka, ndiyamazi nyanisile. Bendicela ukusiphuma izuzu.
or ngifuna ispace. Sicela umzulu. Into engenamsebenzi le. Ingathi khona ngqaka. Hayi ngikho kwangxaki apha. Into ibikhona sikhaleze sayilungisa. Biye yethu sikhaleze sayiqoshelisa. Andikuva kakuhle. Andikuva kakuhle kuba ikhona ingxaki apha. Fabandi ngeke ikhona ingxaki apha. Kodwa ke tata xa ndithetha inyani. Mama ndiyakwazi xa uxoka, ndiyakwazi xa unyanisile. Tata andizokwazi uyithetha engekho lo mfana. Ndiyacela simbize. Ngoba lokho uthi asithethi umuntu ongekhoyo. Ngibona ingxaki ikhona. Nawa. Hayi makabizwe. Abekho. Mkhonyana. Tata. Sithi mandikubize kwakhona iyacaca uba ikhona into ethi intombi yam ayinoyithetha ungekho. Kuba kofana uba yithethanga. Kodwa ke sawuva kuyo xa ithetha. Tata wanikezela ngam ndisemncinci. Ndingekabazi ubomi babo njani. Kodwa ke ngoku ndithe abekukhuleni kwam ndayazi ba u1 no2 kwenzeka ntoni. Ngoku ke mna noJimmy asisavisisani ncam kuba ke ndiye ndanomfana endimebayo apha emtshatweni wam njengabafazi bonke. Ngoku ke kwafumaniseka uba lo mfana into yakhe yahuhuza. Andikwazi kohlukana naye. Ngcono ndohlukane noJimmy. Olhlobo ilumeza ngayo lento ndibona ngathi iyofuna onyoko. Kodwa ke isafuna kwanina kuqala ngenithethe lento. Kodwa uba iyatsiba apha iyawufuna ndibaxelele. Nangona unyoko yamphambanisa lento. I don't know uba uyivile nalento bendiva. Tata umfazi abe isithi yena ufumene someone else better. Someone better and uthi wena ifuna thina sibabini undi-destroy. I don't know where to start. I don't even know where to end. But I think le nto ifuneka ilungiswe le. I can't take it. I can't. Yabona mfo wami le nto ubundifudumeza ngoku. Umzi wakho ozilungisela andiphambananga ngokuthi ufunane idibana nobabini. Wena qha icacile into yakho uba awucimi. Umzi wakho ozilungiselwa ndim ke. Ndiyahamba ndishiya. Andifuna uba ligwala ngoku. Iplan yam ithi funeka ndiyivisitele le chap. Izazi uba ayinokwazi uvele yoxuthe nje umuntu simple just like that. I not with him. Uyazi uba ngenzeka kuba yimoxuthanga yena ozoxuthisile. Kufuna kuyijongela icala loba ungathi kanti le chap le ayimexuthanga. Ndisho umfazi ozexuthise ngechap. Ndisho uba uyayazi uba umfazi umuntu lo. Noba uzoxuthisile okanye kwenze njani, but I still need my dignity. Uyayazi ukuthi kukhona abangatshatanga ne abathenga iring apha estradweni because amadoda athanda abafazi abatshatileyo ngoba ukuze bangafumani ixanduva. So iqonda igirlfriend oba ingathi ngibuthumanarha andibafumana usugar daddy abazondisupport. Therefore make ndikhangele iring nami ndiyifake. Okay. Ungathi kanale nale chap le ibone iring apha yabona ukuthi le ring le iqhonyiwe le ayo ring le siyazi. I understand and that is good. Yes. If we bone la ring ngathi decoration funeka yazi ke ngoku ukuthi zikhona iringi zamanyana. Yes. Uzayazi kuyafuneka at least ndike ndimshukumisa. No, xa ufuna ukuchukumisa la mfana ne kungenzeka into oba wena Sibari usemtshatweni wena. Kanti la mama yena akekho mtshatweni. Into endiqaphela apha kuwo wena kulomtshato ungene ngenhliziyo wena. Uyayibona? Kanti yena ungene ngenyawo. Emtshatweni ufuna ube nobulumko.
ngoba khona abangena ngenhliziyo khona abangena ngenyawo. Ngoku la mama nje besithi ngoku uzosayina ne sign as divorce papers uba usayini uzokubambisa just because lento ayikho enhlizweni kuye. Uyayibo ayikho apha enhlizweni. Ungene ngenyawo ngumsebenzi wakhe lo. Uhambe ngene ephuma uhambe ngene ephuma qha wena khange uyazi. That is why nisithi ke ngoku uzobulala lamadoda amangaki. Uzowalimaza lamadoda kangaka. Uzothi prove usisigora kude kubephi ngoba lo wakho umfazi kuyabonakala uba yena akangenanga ngenhliziyo ungene ngenyawo apha siba. He just added another victim kuyo yonke. Kanjani? Oyena muntu wamosha yonke lento. Ngumfundisi wayesichathisile. Uthi wathi leni into ingenwa ngenhliziyo. Yes. Ukuba nani fubene umuntu oclever oyazi into njengawe kanje kwaseqaleni. Yes. Ngesingenza kanje. La mfundisi uyafuneka athi imfesi. Yima. La mfundisi uyafuna imfesi. Abini abantu ofuneka babe victims. They need to explain but they owe me some answers. Umfundisi yena uchatise abantu abathe bathanda. This pastor owe me some No, answers. andimthetheleli. Kancane nje. La pastor ndizobuyela kuwe. At times those who are thina love is very crazy. How come you lied to me? How come? You don't need James. No, there is no need. Listen, what you did in I thought maybe you wouldn't give me some money. Can't you all along? On far window, yes, you are there is nothing that is. I foolish. Get on the Palestinian and Dick and Sas. Well, I don't know if James. From now on, Pami chat is around. But so that buyers about public game chat with Bazo Tibana any problems. Bana gave if I had a total you don't think I'm not getting it, she's your body, don't think I'm not getting it. No, I don't know what to charge and go back no baba umthatha ubaphatha kanani xa kubika kodwa umthatha ngokaThixo futhi ke James kuyafuneka ba ndikhe ngibonise ubungcwele bawo lomthatha neqhanduva ufuneka nawe umthathile ngoba xa ungena emtshatweni uyaziqonda uba uyindoda ekhaya ngoku nisixelela nina ukuthi siba zinhloko phayana but when we are into the marriage straight asizizo nenhloko asizizo nomqala even lokuba sithi singumsila you cannot say it. If you see the message for your papa, if you can just get in then you go back to the wedding day. The moment it was dead, next message is all dead. They were not valid. But if your suit was the message is right, when I try to go, I was angry, so now home. When was as men and Thailand, you come now, yes, on fucking chatting for the. You were saying divorce is not an option in chatting. Yes. You should call for an emergency meeting. Kubizwa abefundisi bonke bayazi ukuthi mabaxelela abantu nyana but divorce is an option because when you get into a marriage ungena phayana because of love. Then when love is over, you should not treat it as if it's another sentence or it's in prison whereby you cannot walk away. No, my marriage now, you cannot say anything about it. I don't want to waste much time, but I'm simply saying, whenever possible, talk to other pastors, tell them exactly what you are preaching has to be amended. Mama, yo, what a waste of my tears. On the ceiling, Western Basami, Dalila. Sisi ndiyamvuma, sisi wamuthile mpila kwako twebula inhliziyo yami. Ufle sisi ndiyamvuma, sisi wamuthile mpila kwako twebula inhliziyo yami. Now that you came to my life, uzengani na now that you came to my life, undipatele donina. Now that you came to my life, uzengani na now that you came to my life, undipatele donina. Kanti bisenge skwedisa. Oyena muntu okuthanda from the bottom of his heart ndiye. This one
he's just trying something else. Ufuna ukubuse. But okwangoku usesemnyameni. You are not in a position to see. You are blinded by love. So ndicinga ukuthi if you don't mind kunoba undi-divorce kungcono ndikuvumele. You can live your life outside, but eyona nto ndiyicelayo ukuthi at least don't make the world see that. Just imagine abantu who were there emtshatweni wethu. Just imagine, my friends, the people around our world. I just don't want to be a laughing stock. So full by second option. I'm not saying I can be a second option, but I was simply saying stay here. Appear the life of my pillar. I will not be an obstacle in your life. And this is Upazanis. But you're not ndifunayo okanye ndicelayo. Please, let's not talk about divorce. I can't afford to lose you. Iba khona apha ekhaya? Maybe one day. You can do whatever you want to do. And this Upazanis. And this team. I will simply understand and accept. Can you please accept that? Only that, please. So ngamanye amazwi ufuna mna ndibe polyandrist. If that is the only way enondenza ndingakulose, what choice do I have? I'll simply have to accept. Okay, cool. As long as ungazundenzela zingxaki. Ungabi khwembe apha emva kwam qha. No, I won't. Undishile wesithando sami Dalila athuzelwa ngabana. Undishile wentombi yami Dalila athuzelwa ngabantu. Kodwa ngoku nandiyazisola nandikalelani kasandibona ujena. Kodwa ngoku nandiyazisola. Mfazi, engathi uyahamba uyaphi? Hayi, ndisapha kwabanye mama besitokfela. Ndabuya ngoku. Andizohlala. Hey, esitokfela sikhipha busy kakhulu these days. Ewe kaloku bakhona amalungu amatsha engxaki. I want. Sabona ladies. All right.
Cela ubuza apha. Khayela lo muntu. Tshela. Ngizawula. Hayi. Zawambona? Hayi, dude, hayi. Amazi kwa yena. Hayi, ngathi ngimazela uhlala lapha lo muntu. Uhlala lapha lo muntu andimazi mina. Hayi. Okay. Bondini. Jimmy. Uyandazi why ndila? Ndingathini ngakwazi Jim? I think it's about uSinelizwi lo ngasakufuniyo mos ne. Ufazi womuntu lona uthini uSinelizwi? Ufazi wasekhaya. Andazi uma uyazi nalo. Mamela ndikuphapha Jim. Kumfazi wakho uSinelizwi ndiyakuva. Kodwa uSinelizwi xa engasakufuni awuzukwazi ukumforsa. Noba ukuthi ebese ngumfazi wakho wathini. Mna njengendoda I'm able ukuthi ngikhuphe inkomo zakho pha ngifake zami. Ngiyakuxelela ndithi kuwe uSinelizwi akakufuni. So ngincede ke nawe Jim, sincede nawe futhi uhlukane noSinelizwi. Indoda eproud. Ayiki etafuleni engayibhatalela. When you play with my wife, it means udelele i-generation yethu yonke, including my ancestors, and that I will not tolerate. Ndihlukana nomfazi wami. Hlukana nomfazi wami. Ndingeva usithi wabula apha ecawa umfazi wami. Ndazi uba ndingaba. Ndikuphapha ke Jim. Umfazi wakho uSinelizwi akufuni. Futhi you won't force xa ngakufuni. You have to let her go. So nje mind lo mazi ukuthi akakufuni uSinelizwi. Noba ukuthi ubumtshatile uma ufuna inkomo zingabuyela ngifake zami. Andazi noba sevana na. Yeah. Uyindoda evuna engalimanga. Uthini ke uJim? Jim mfethu. Andizayo ukuthekethisa. Jim mfethu hayi. Andizange uzodlala nawe apha. The next time siza apha. Yeah mfethu. Ndiva usithiwa ubume ecawa umfazi wami. Xolisa Jim mfethu. Xolisa mfethu. Xolisa idlishi. Dibanisa nomdlalo wakho same time. Idlishi mfethu. Ngixolisa. Next time siva usithiwa kwenzela. Jim mfethu. Andizokuthekethisa. Yeah, ngixolisa mfethu. Ngixolisa mfethu. Andizowenza nto Yeah, ngixolisa mfethu. Idlishi mfethu. Zohlukana nalo mfana umntana. Andizibina ndizaba kwesinye. Ngixolisa Jim mfethu. Ngixolisa mfethu. Idlishi mfethu. Idlishi Jim mfethu. Undishile wesithando sakho. Yethi, into yenzileyo. Hey Dinto. Awuzakuba wenzeni? Ubuyothini kuphela. Ukuxelela nalo. Uzawuthini angandixelele ngumntu wami? Abanye amadoda banqoba nje i-trousers bathi angamali. Mamela ke andiyabona yabona lo uyithethayo andizuyithini. But defend ngamali. Jonga ke bhuti, ubhele upha emapoliseni. Wenzani? Ulinde ba ndimfonele. Azokwazi bathi avule i-case for wena. It's either uyasayina okanye ndiyamfonela uyabanjwa. Uyohlala nabanye abantu abafana nawe abangakwazi uzibamba. Wawuthe le nto uzoyimela kodwa ngoku iyathini iyakohlula. Uyasayina bhuti okanye uyathini?
In this case, I'm not choice. I'll just have to sign those shit papers. Mama, yo, what a waste of my tears. Into eninzi ufuna ukuyithetha. Wawuright but ndingakumameli. Because ndandicinga ukuthi ndi-brilliant and ndi-clever because of isikolo. Little did I know uba esikolweni zange bafake i-life as i-subject. Ngoku isenindim nje andinamfazi, I got nothing good nandicothi sistage endidlule kuso. Ndathatha umntu wabantu ebantwini. Yes. Le nto kuthiwa trying to privatize public property. Yes. Ngamsusa ebantwini kodwa ndikwazanga ususa abantu kuye. Wawuright kwinto oyithetha. Yo, Sibari, mna ngohlobo endizibona ngalo izinto ne. Wawuright. Ngoba lento wawuyenza into yenziwayo ngabantu. Ayiqali ngawe. Sikhule isenzeka into yoba xa ukhula uqala ngoba inkwenkwe ube ngumfana ube indoda. Uyabona ne? So ngoku into enzekayo ileyo ba wena Sibari. Xa uthatha kaloku umuntu Sibari kweli xesha langokwesikolo ivala ndawo ithi umthatha lo muntu umsuse ebantwini ufuna into yoba uphile naye. Abantu abayithandi into engaphili namntu, bafuna into ephila nomntu. Isizathu soba bamlandele kuba bafuna into ephila nomntu. Ngexesha ungamthathanga bebengamnakabi, benganaxesha lakhe vela because ibingekho achievement ebengabonakali engakhula okanye alitshintshe lakhaya okanye azotshintsha umzi omnye umuntu. Bebembona as if ungumuntu useless. Abantu bapreferisha umuntu xa senomntu. Yeah. Hey, you can't believe. Bendisithi ndike ndasebenzisa omnye umfo ndayekha ifoni yakhe. Hayi. Kwavele kwaphela ube. Izinto endibele nazo phayana Sibari, women are funny animals. Yes. Very, very funny animals. And I don't know ukuthi I can start afresh or I should just give up kwinto yokuthiwa yi-marriage. I'm in a state of confusion. No, i-marriage Sibari, xa ndingaxela nge-marriage ndingathi mna i-marriage into kanje Sibari. Lana i-marriage inabantu bayo ababizelweyo kuyo, uyayibona ne? Bese kube khona abantu abarhalela ukuza kule nto ibizelwe abanye bona bangabizelwanga. Hleze wena ube nelisho lokufumana umntu ongabizelwanga emtshatweni okanye mna ngabizelwanga kuyo. Ya okanye wena ubizelwanga emtshatweni. Sizoyazi njani manje? No, kaloku indlela Sibari xa ufuna ukukhula kufuneka kuthandazwe ucele kuThixo nabakwele mimoya intoba ngoku ufuna ukukhula ufuna uba nomfazi bakwazi uba bakubonise ngoba Sibari apha endleleni nje basihamba nje kukhona imimoya engawufuniyo umtshato Sibari ne bese bakhona imimoya efuna umtshato. Wonke umuntu endithetha naye will always be telling me about ukuthandaza. Ayikho i-life without ukuthandaza. Izilwanyana, because marriage according to my understanding it's not an achievement. It's just a necessity. Even amageza ayatshata. Izilwanyana ezi uyakwazi usibona uba isilwanyana sinomntu waso sifunde phi sithandazeni. Why is it so special ngathi? Uyazi ke izilwanyana zinayo indlela nazo ezithandaza ngayo. Uyazi ndazibona kanjani? Ndibone xa ngaba kufe enye inkomo zingekho izilwanyana. But kwindawo bekuxhelwa kuyo enye inkomo zifika zigqube zikhonye phasi khonye zidibane zonke kulaa ndawo. Uyibambile. It means zinendlela yazo ezicommunicate ngayo engafaniyo neyethu. Unibambile masibuye. Xa kuthe kwenzeka xa uyilandela into yomtshato Sibari wafumaniseka into yoba ayihambi ngeli hlobo ubuyifuna ngalo. Yamkela into yoba uzidibanele nje nelishwa ngoba kuyenzeka abantu abahlambanayo Sibari kuthiwa kuyokhushwa ilishwa. Xa ucinga amashwa yaphi Sibari?
mhlawumbi uzidibane lishwa nje estratweni ubona umfazi ubona intombi wena ufuna itshintsha ifuna uyitshintsha ibe yinkosikazi kanti ufuna ukutshintsha ilishwa libe yiproblem emzini wakho. That's exactly, you came back to the starting point. At least okwangoku siyavana. Masoke siqhubeleke siyogqibezela le nto. Undisile westanda sami Dalila tathutuzelwa ngabantu Undisile wentombi yami Dalila tathutuzelwa ngabantu. Echijwa lo mntwana. Yintoni ngoku? Lo mntwana akasawufuni umzi. Yinto ekhakho phileyo? Akasafuni kwenda. Ndifuna ke ngona ngento ichazela wena mama lento kuba. Hayi. Kumhlola ke lo zange ndayiva into enjalo. Ewethu. Awuyitsho wakhulisa njani ekhapha? Hayi makhulu asizibe sijonga abantu akhuliswa njani. Andonwabanga phaa kulaa mtshato. Konakele phi na kwenzekeni? Hayi kuphele ii-feelings makhulu. Zigqitywa yini na? Andizazi nam. Ya ke abantwana banamhlanje. Ubungatsho ngibeliso kuyalithanda. Andithi lalize nawe apha ekhaya. Makhulu. Ke ngoku ke kwaze kwaphinde kwathini ke mntanam? Kaloku makhulu izinto zitshintshile ngoku. Ngoku into enedala ukuthi awusamthandi ke ngoku? Fumene umntu owatsha. Ngumntu omtshafela phawo? Indabende makhulu. Indebelele. Yebethuna nanamhlola. Waze wasizisela ihlazo ngumntu waphi lowo? Wasemabheleni. Amabhele bebheleni wona lawo atheni wona lo mabhele lawo? Uzothini ke ngoku ngomntana lo womntu? Uzonyamezela. Kuyanyamezela emhlabeni. Ake kunyamezela amabhele awake mntanam. Ukuhlala apha emzini akho. Ngoba nalapho yakhona uzofika uchitha uzukokha. Hayi njengokha pha. Awuzukokha napha uzofika uchithe. Ngoba wena awucaci ba awuwathi wena uyachitha. Uyabona ke mama njengoba ndize naye nje. Ndiza naye kuba ndiqonda uba onozakuzaku bakhe basengafika bezofuna uqonda uba sithini nathina singamampinga kulento kwelihlazo sifake kulo. Kodwa ke ndizabaxela nabo andazi noba andizobakrwada nakubo xa ndibaxela ngoba inkomo zabo bezingazofuthumeza lisoka labo qala ibanda. Kodwa ke amagama andizowabeka kumphako wamanzi awenziwa. Uyena muntu osaza sikhulula kwanguye lo. Intombi leyo ethe zasikhulula. Kukuye uba uyakhetha. Ngoba kaloku neliso kalalize naye nalamabhela akwaza kwanaye. Sokhululwa nguye thina. Makhulu nawe mpinga. Yena umyeni wami wakenzanga nto qha ke ngoku. Hayi keke. Phelile uthando. Ndidala nami ndizama unyamezela makhulu. Kodwa nawe noba zange kudibane nto enje. Hayi kodwa cela nindi-understand kule nto ndifuna uyenza. Hayi kona yena lona umyeni ngokugqibela lo. Akazuphinda bekhona omnye. Uyabona ke wawo ufuna usiwazi kule ndawo. Ingaba ezinkomo sasizinikwa ngabantu basemcokothini uyazikhupha ba maziphume kwesibaba ungene ezinye endeligama lithi ngokugqibela lo nexela uba uyabala nje busenda nje. Ewe tata ndiyazikhupha ngoba ngohlobo andithanda ngalo ubhele kuyacaca uba ikhona into ezayo nje. Ndiyayiva mntanam le nto ithethayo. Kodwa mna bendinesicelo sentobana ngakuyinikezela enye ithuba le nto. Kuqale uhlale phansi ucingisise kakuhle. Umyeni wakho ngamnika ithuba lokugqibela. Ke sijonge le nto sihlaluke noyihlo sijonge uba izawuphuma phi. Uyeva ke mntanam? Undisile westanda sami
ndalila ndathutuzelwa ngabantu undishile wentombi yami ndalila ndathutuzelwa ngabantu kwenzeka ngasingene ngaphakathi Mfundisi is finished. The only woman I ever loved with all my heart, the one whom you officiated our wedding with, left me. She took everything. No hopes, no dreams. I'm just empty. I don't even know where to start. I'm gone. I'm finished. I gave you my love. I gave you my time. I gave you everything that I thought could keep you. But still the same. She eloped with another man. I'm just empty for this. I'm gone. Azifanele bazikuphathisa kube ngelihlobo. Kodwa ngifuna ungalahli ithemba for kwaThixo. Ndizawuthandaza nawe, thandaza ndinibeke emtshatweni. Uba kusibe khona isisombululo kuThixo ngoba uThixo ungumnikazi womtshato. So uThixo akawufuni yahlukwane emtshatweni ngoba into yakhe nokwakha amakhaya. Usathana kuyayilwa le mitshato Mr James kakhulu. Kodwa ke ngoku ngiyafuna ndive ukuthi intoni le kanye uNkosazi wakho ayenzile nebanga lokuphala kangako. Senza socela kodwa uThixo ukuthi angenelele kwesisimo ubuso. It is a long story for this. When I called to Tataki, she told me in front of Tataki she cheated. She found a new boyfriend or a new lover. And the new lover happened to be hot. Was the teller the new whatsoever. Uti stove the 6 yet 0. I don't know what she was talking about, but at the end of the day, she eloped with another man, with a person whom she believes is a better man. Living my life so empty, full of depression and loneliness. That's all I can say at the moment. Yabona ke James, ikhulumo lento uyithethayo. And ke ngokwezibhalo kuMatthew uyayivumela uThixo lo kuyithetha umcimbi wedivorce. Although uThixo engayifuni divorce, kodwa the only apho ayivumela khona kulapho ke ngoku xa othe umlingane lo waxexesa. Bona ke lo wakho wenze usikize phambi kobusuku kaThixo noThixo ongayifuniyo lo nto leyo. Kodwa kuzafuneka ke ezumfundisi ndinidibanise ke mhlale nani phansi simcele uThixo. Kodwa akuyonto esiyinqwenelayo leyo noThixo ayithandayo idivorce. Nangona nje eyibeka kuloo nto leyicace nje ezibhalweni uba ungayenza loo nto xa kwenzeke eso simo, kodwa akayithandi uThixo ngoba kaloku iyahlukana leyo nezinto ezininzi ezixinizelelwe empilweni nobabini. Let me just stop you for this. Jehovah City, we need to sit down. As I'm saying, she's now a song of the past. She's gone. Leo Stratsa Pansi is no longer possible. She's gone. We are even processing in the 50% yakhe from the properties we have. And we are talking of 50% of what I built. Just letting it go to another man, just like that. From this, my life is empty. I don't even know if there is God. Tukhona yena ngalahla ithemba yomelela ngoba uba khonto wena oyenzileyo eyimpini agise uThixo uzawuba nawe kuhlambule kwesisimo akupha amandla uqine, but ke wena kufuneka umethembe uThixo ukuthi
akuphela kubomi ukuhlangana nabo. There's still life ezayo kubini bakho and uyazi ntoni ukuthi yonke into yenzeka ngokwentando kaThixo ebomini bakho and yonke into eyenzekayo it might be a good reason. There might be a good reason ebangela ukuthi ube kwesisimo ngoku. Mhlambi ebesakubeka kwenu ixinzelelo lungaphezulu koku ujongene nalo ngoku. So wena into ofanele uyenze kuhlala kuThixo umethembe and umkholele umthandaze ukuthi akuwelise lento. Nida nje wena ukuthi wazana nenkosi kwenzela ukuthi inkosi itake control of ubomi bakho bonke. Ezinye izinto siyazikhethela ukuzenza abantu uThixo abangasibonisa ezo zinto ezo. Kodwa ke ngudima kwento ethi thoba umoya phansi sizawuthandaza. Simcela uThixo abenelele isimeni sakho. Noba kwenzeka ntoni kodwa umphefumulo wakho ungabikho kule meko ndikubona imbi kangako kuyo wena. Okay. Undishile wesithando sami ndalila yathutuzelwa ngabantu mna. Undishile wentombi yami. Siqale into yethu. Hey Van. Hayi gig asoso. Uthi lapha kum? Serious? All along I've been waiting for you. Oh yes, well. Do you think it's a blessing in disguise? A blessing for who? 40 namna nawe. It's time for us at least we can make a fresh start. Nguwe one feelings nazo. Kodwa ngaphakathi when I look at you ndiyabona ubona. Be sharp. I'm not worried mna. I'm always the first owner and you're the second owner. Nangoku I've been waiting for my you. The very second owner. Ne. No thanks. Outside awuvumi ngaphakathi kona ngevuma. Thethinya. Bona umphakathi wami ngokwe. Ndiyazi uyamthanda. Thanks for understanding. No, awuzathi ndiya-understand ndingatsho uba ndiyakuthanda mna because andithanda. Ndiyayibona nje. Wandithanda umngaka, usandithanda nangoku. Ngoluphi uthando? Olu ndithanda ngalo. Masingena apha endlini ndikubonise. At times those who are about Tina, they love is very crazy. Mama, yo, what a waste of my tears. On the ceiling, western sami, dalila, tatutuzelwa ngabantu na. On the ceiling, wentombi yami, dalila, tatutuzelwa ngabantu. Kodwa ngoku ndiyazisola ndandikhalelani xa ndiwubona unjena. Kodwa ngoku ndiyazisola. My one and only brother after a long time. Hey, Jofi. Ngikhola nje ngiyajonga ngiyabona nje. Hey, molo sis. Ikhawuze ngapha nje. Alright. Khawuxoxa apha sis. Yo, ngiyabona ngiyaphela. Ndikenda zama ukufonela for a very long time kwinto eyenzeka. Ufuna ntoni? Befuna uxelela. Ngeke bekuyi-disaster apha. Ngiyabona indivile mani loo nto yalo esisibhanqa salomfazi wakho. Nawe usisidenge mani. Ndathi kudala nakuxelela uba hlukana nalo muntu. Wathatha inkomo zikabawo wawolobola ngazo ulobola esisibhanqa. Futhi andizelanga yonke loo nto. Ayikho into ozondibalisela yona. Undimoshela ixesha lam lityiwe yithi besikathwe yini. So then kunobuhle lo intombi kaNongoma kuyena umfazi ozawuhlala naye ubomi bakho bonke. Ayikho into enizawuyithetha. Niyawushiyeka nilungise into zenu nigqibe nobabili. Ngumfazi enzo ngowakho kanene? Ngumfazi wakho. Hayi esasibhanqa somfazi wakho zenaso sidenge endini udlala ngenkomo zikatata. Mfazi wami. Uyivile lento ethethwa ngubhuti wami? Yebo ngimuze kahle. Indaba khona inkinga yini kulokho? Uthini? Uthe mina ngumfazi wakho.
asiqala sithandana nini? Chabo, ngumfazi wakho, umthandano into engeke ngize ngikhulume nje ngayo njengamanje. Mina ngumfazi wakho kusukela nje manje ngumfazi wakho. Confuse man. Akekho right. Kona umfazi onjani onxima kanje? Ngilitshitshi mina ngabe khona inkinga yini? Hayibo, ngilona. Hayibo, amadoda amancane, amanye asamajele, amanye azidlakamizwa, amanye izinto abafuna ngenze njani. Emzini omkhulu mangaka, umfazi engekho hayakwazi. Nguyena kwazi. Hlala phansi sisafuna ubhuti. Bhuti. Yaba yintoni ke ngokujini? Bhuti. Ndifuna ukuva lento yoba undiphathele umfazi. Onje phofu. Kaloku ndikubona kusisibhanqa kwawena. Yilento ndikuphathele itshitshi. Umfazi ozomfundisa wena ukuba yintoni umfazi emzini. Nawe uyayazi kakade ukuba imoto eqhutshwa ngabantu abaninzi ayilasti. Akakaqhutshwa ke yena, uyoqala kwanguwe. Wadecide abantu beyi-first owner? Ewe. Awusho ukuthi uzoshonila ngasikhuluma la? Unkosikazi wakho. Mali ingashoneki. Jimmy, masigawule siwahuqa mfoko kabawo. Uyamthatha okanye umthatha? Hey, lento iyafuna sicingele. Akho nto esizoyicinga ukuba ngoku ndiyotshintsha futhi siyolanda izinkomo. Uyangithatha ngendaba. Siyolanda inkomo ezwalobola ngazo esasibhanqa, sizolobola lo mntana ngoba zilindiwe kokwabo kungoku. Hey. Ayiwanda umama wayefelana. Hayi asazi. Uba bebekhona abazali bamaniqondo bezo. Angizi kuyanda ngoba ngihleli la angiyindawo unkosikazi wakho. Yathanda uthanda kuyena. Kwaze kwanzima emhlabeni. Akuzoba lula. Times those bangabantina love is very crazy. Mama yo. Bengaxhego lami usaphila. Noko siyaphila. Noko nemvula iyasivuma phandle. Sawulema nasetyeni kulonyaka. Umuntu wemzini usihambele ngantoni? Basagqibelana ngoko size ngomba wabantwana sizolungisa ukuhlala kwabo sizise inkomo. Ngoku into zitshintshile Mpinga. Zitshintshile nje. Intombi yakho imkile pha emzini. Ndithunyiwe ke ukuba njengoko emkile isingathi ke ngoku inkomo zingabuyela khona njengoba ehambile nje kuthiwa ufumene isoke elitsha. Andazi noba besewuyivile naMpinga leyo. Hayi konke ndikuvileyo mna sengamahemhem nje. Ndimazi umntwana wahamba nani nawo ndoda ayifumene uyinikwe nini. Andikeva nto. Nalena yenkomo ke kweyona ngaziva kwamboma. Nisifumane kuba ndazidla kwisweet kuba umntana wami kade lo. Umntana wakho bengeze usuka phaya anqale kule ndawo ayekuyo. Ndinesiqiniseko ke sokuba uthe xa esuka phaya weza kuwe wazoyixela ingxaki yakhe kuba kwenzeke ntoni. Okwangoku ke kuba sekulamza kuwo izawulobola la ndoda. Ezo nkomo ke uzawuzijikisa uzibuyisele le kuthi ngoba ezethu njengoba uzitshile nje ezeza le ndoda awuzukwazi ukuzitya utye kabini. Hayi uza namampunge ngoba libale lide loba uzawusuka pha ezapha wahamba nani okwahambe nani apha unoma nakuloo ndawo usuke nini apho kodwa ke ndizawulinda xa zifikile ezi nkomo andizuva ngani uba ndizithini iinkomo zomntanam ndizawuzidla nazo. Xa ndithanda ndingase ndinipheke endinipha zona kuba unyana wenu wabanda. Wazi likhulu ke mawawa xa sowusazi naleyo ukuba unyana wethu wabanda into ethetha into ukuba nike nancokola nale ntombi yakho. Andisezi ukuthetha ke okuninzi. Into endiyicelayo ndicela uzuphinde uqhagamshelane kwanale ntombi yakho kwakhona nilungise inkomo zasekhaya zibuye ngoba lo wakuthi usefumene omnye umfazi apho kufuneka kulotyolwe khona asizukwazi ukulinda. Hayi kaloku mna konto ndingayithethayo kaloku kuloo nto into yamadoda leyo. Ifuna amadoda ekhapha amampingi
ngawazayazi bekutheni bathina asikakaxelelwa nto thina simazi umntana wethu ehambe nani sikakayazi uba umkiswe yini asimazi waziwa nini okutshipha kwenu ke kanguyazi lento ndiyaziyo ndazi lukhulu nyhani kuba beke ndaya phaa emzini wabantwana ndayiva yonke le nto uba le nkwenkwe iyabanda ayiyazi noyipendule umntama injani so ke ngokuna awuzuva nkomo uba le nkwenkwe imdlakazi umntanam izaphumele ngaphandle nje iyayazi buza kuyo yonke into andizuva nkoma eyokutshipha ke bawo andiqondi ukuba iyahlangana nalento esiyithethayo neyokubanda kwakhe andiyazi uba mina ndihlangana phi nayo kodwa eyona nto endiyaziyo ukuba inkomo zaqhutywa ndim ukuzapha so into endiyishiyayo apha kuwe kukuba ndikunikeza iintsuku ezintathu ndiyazifuna ezo nkomo ngoba kunjalo nje ndimphathele umfazi ozawuhlala ongakuboniyo ukubanda kwakhe nditsho nje ndiyahamba Mpinga xa ndibuya Mpinga ndicela inkomo zibe seziphelele uhambe wakuvala lahlangu ungene kulo ndizawuvala Mpinga kodwa ndizovula mhlawumbi ye mama le nto ngokuna iyayibanyekenyeke ngobanyekenyeke ngokuna ifuna ngokuna sibiza amadoda asemampingeni ibixoxwa le nto andiyazi ukunibona kanjani mna kho nto ndizoyithetha mna ndicela uba ubize ubhuti ke nixoxe le nto nobhuti ndizova ke ngokuba ubhuti yena uxoxa uthini ngalo mntwana ngoba thina umntana sikambona apha ekhaya asimazi noba bamthathe bomjulaphi njengoba sebezofuna iinkomo abakasibonisi noba bamjulephi umntana wethu mama lo mfana bamthume ngomthemba lo ngoba nawe nangoyijikile evala ucanga ehamba abazuva nkomo apha Jim uke wayicinga le nto yalo mfana ukuthatha umfazi kudala ndicinga and I realize that the best way to sort it out ndilibale ngayo. Ulibala ntoni? Ufuneka ufundise isifundo lo mfana. How? Linalo ke mniqhenga. La ntsimbi kula ndawo ndandibeke uyisekhona. Ikhona ufuna uthi Yeside ngendini ndimi umuntu othethayo wena sokubuza mina ndimi umuntu ozana imibuzo kuwe ndikucelela into yokwenza. Thatha la ntsimbi usolve le nkwenkwe. Ufumana umfazi wakho back. Silobolile kalokho phaya. Ayizondifaka engxakini le nto. Engxaki yantoni isibhanqa ndini? Andifuni ubhidana nelo. Usengxakini kakade kungoku. No, check. Ndiqondi you want the better win the war. I now have a better person. Akho kwabhetla lana nalo ngaba nabo babini abafazi xa ufuna kakade. Wena fundisa lenkwenkwe isifundo. Ngoba usamfuni kakade lo mfazi. Fundisa lenkwenkwe isifundo. Thatha la ntsimbi isebenzisa pha kuyo. Hey. Uba bekunjalo bonke abantu abathathelwa abafazi. Asithethi ngabo bonke abantu, sithetha ngawe Jim apha. Ungubani wena ngowaphi kade? Ufuzephi? I think we have an idea. Sokuthi you think I have an idea ndigqibile xa ndibuya okanye ndifuna ukuva ngondiva kuthiwa uyenzile yonke loo nto. Sevani? Yeah, okay. Times bangabantina love is very crazy. Mama yo, what a waste of my tears. On the ceiling, western the sun. On the ceiling, western the sun. Dalila, tatutuzelwa ngabantu. On the ceiling, wetombiami. Dalila, tatutuzelwa ngabantu. Kodwa ngoku, nandiyazisola, ndandikhalelani. Kandi ubonu njena kodwa ngoku at first kwakunzima uba ndikwamkela
ndandingakufuni, but now sendi-used ukuhlala nawe. I don't know uba if wawungekho ilife yam ngenjani, kodwa ndisazibuza kwakwenze njani uba uvume wena ukuza kum ungakandazi nondazi. Kuningi kakhulu engachazela ubhuti wakho, futhi lokho akuchazayo ilokho kwenza ukuthi ngibone ukuthi wena indoda yami noma uwena engiyophila nawe inguna phakade. Xa ndisiva ingathi wabona ngathi ilife yakho i-related kuyam, ungathi ukhule kanjani? Ngingaxoxa noma ngingabalisa kuze kushone ilanga, kodwa nje ngizothi nqapha. Mina angikhulanga kahle ekhaya futhi ngikhule umama wami engasekho. Wakhuliswa ngubani? Ngikhuliswa ugogo okuwumama ozala uma wami. Indlela angikhulise ngayo ube sengifundisa ukuthi umuntu wesifazane iphatha kanjani, futhi uhlala kanjani, usondelana kanjani, nanokuthi mangabe senomuntu wesilisa uyiphatha kanjani futhi baphila kanjani. Wandinceda ugogo wakho. Because besendinendlela endidescribe ngayo nina abantu abangomama, considering i-history okanye okuthi ubhuti wam wakubalisela kona. I lived with someone else ekwakunzima, but now that I got you, andingumntu osoloko ethembisa, kodwa ndiyakuthembisa that I will take good care of you. I'll take good care of you today. Kude kuyovala. Wandinceda ukuthi masihambe uyopheka. Young man. Yes, Dad. Kudala ndikukhangela. You know, God is so faithful. I-reason noba ke bendikukhangela, I heard something, bad news over the news, that something terrible happened to your first marriage. Have you heard anything about that? No, I'm scared. You must Google the news. Check something. There's something terrible. Check it before yakho. There's something bad eyenzeke phaya. Mandingene esitabeni. Yes, please. Oh, nazi zanamhlanje manje ndithi. Yes, khawuvule sive. Ngibulele kwamphathi nkqubo ndibhotise kubo bonke abasasaze kwindawo ngendawo nakumakhaya ngamakhaya ndiyabhotisa abaphulaphuli indaba nesifundela ngoChwaydas Phiva. Indoda edutyulwe yabulawa ngaphakathi kwenkundla eKapa ezitshisayo neziphala phambili kwezi. Indoda ibiliqina kwityala edutyulwe yabulawa ngaphakathi kwenkundla yamanji waseWeyburg ngentsasa yangoLwesibini. Isiganeko senzeke ngomgangatho wesithathu. Le ndoda yayifanele ukuba inike ubungqina kwityala eliza kuqhubeka kwenkundla yakwaDean. Kusengumbuzo omkhulu ukuba umvungene njani na kwisakhiwo senkundla. Lugxola emswaneni usapho lakwamawawa namhlanje emva kokuva iindaba ezibuhlungu zokubulawa kwentombi yabo egama linguSinelizwi Nobendele esibangweni kusapho lakwaBhele. Kuvakala ukuba le ntwazana ibelungavisisani nomlingane wayo wesibini, ze indoda yamxabela kwaphela ngaye. Lala ngoxolo mawawa, ntomntwana, umzamo. Uyaziva izindaba zibuhlungu kangaka nyana? But how come umuntu athatha umuntu as if uyamthanda kanti uzombulala? You know son, akukho nto yenzeka nje. Everything happened for a reason. You were crying over your wife and were very hurt. Uthixo ayikho into yenzeka nje kuye, and yonke into ine punishment. So ezinye izinto uthixo kaloku usebenza kwindlela ezifihlakeleyo. I've got one advice for you ngoku, indoba stick to your second marriage. Ubambelele kuyo. God did that for a purpose. Hey, what do you but say? No matter what, everyone deserves to live. If only she had listened to me.
Alright, Tata, ndiyabulela. I'm so sorry. Very, very, Yo. very sorry. Yo. At times those who are about Tina,